अहानबा मक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महूत सिंजदुना कैरोलिना खाइदेमना इकोकनोना खुरुमजरी ngasisu nungairaba funga wari ama miyamgidamakta puduna lakchari wari asigi mamingna Lairembi gi Macha Taret wari asibu ibirakpana Athouba Meetei hauzik wari asi hauzaraklage mayam punna taminarasi thaina mamangaida malem taibang palasiga chap manaba laigi lebak ama leirami aduga phaibok oina machani pa Taret pokpa Lairembi amasu lairepa kadu de leirami Lairembi adugi machani pa Taret adu wakhal losing thaksi kasi thaugalon yamna leirami adubu Lairembi adu taibang miyoibagi mapoksi yamna kalakjarami maramasina magi machani pa phaibok Taret tu gi nupi Taret tu taibang miyoibana mamau oiduna mahaki thaugal tawhanba pamlami nongma Lairembi gi machani pa Taret tu inkhol amada magi thabok inkhang su nomlingai mama Lairembi tu chaknaktuna Lairembi na machani pa Taret ta asamna hairi isa sa law nakhoi loina waramlani imana isa singine hai thapo thapurakli nachinanaw punna sa thokminaro law masani pa Taret to mama gi manakta changlaktuna punna phamlami mamana taribra nakhoi Taret aidi taibang miyoibagi mapokse yamna kalakna pamjai dui chasa aduna aigi imau Taret ki manungda amadi taibang miyoibana imau oina aigi thaugan tawhanba pami doi chasa nakhoi kana aigi ningba thunganba ngamgani chasa machane pa Taret to amaga momon nokna yengnarami phaibok Taret ki maraktagi machane pa ahal hanbana ima ikhudi matau karamna taibang midi lorugani haima asauba thawai shu leiramdaba haksang su uramdaba nakhoi Taret bu aina lairam lengi taibang asida taibang mitam hanbadingam laga nakhoina namagi apamasidi thunghanba ngamloi taibang miyoibasu taibang panasida leiramba nati nakhoi Taret su taibang panasida leiramba nati hotnabada ngamdaba leiti ni sasa mama amatagi laman macha amatana singba ngamde hainaribani adubu nakhoi Taret na nama aigi ningbasi thunghanba ngamlaba isa pokjabagi mahayale machani pa Taret tu nongthakta uriba taibang miyoibana khundariba isang sangba malem taibang paladada yengkhatli machin manaw Taret tu mamagi ningbasi karamna thunghangani haidana khanarami machin manaw Taret tu wata narami Lairembi gi machani pa ahal hanbana phare dudi aikhoi Taret ki maraktagi kanana imagi ningjabase thunghanba ngamgani hai nawsa yaimana tacho macha amana mamagi aningba thungan ba habase macha khuding makya paman maramasina aikhoi imagi mamose mau amakhak na tabi aikhoi ichilinaw Taret ki mau Taret taibang mi ngak toina thogun tawhalasi doi magi machin manaw Taret tu yaimagi wafam madu yarami amadi machin manaw Taret tu mamadagi yai phathaujal niraga machin manaw Taret adu apaiba pak amada tonglaga taibang miyoibu singgi manakta laklami Lairembi gi taibang panga taibang miyoibagi taibang panga khetnaba haibabu miga laiga si khaktani khetnaba makhoi Taret tu phajaba khudai amamam setlaga kaithal achauba amagi marakta momon nokna chatminari machimanaw atonba tona tacho tayai taton tapcha taibang miga khoiga khetnaba haibabu moina khara motlibase mashi mangai ko machimanaw amana Muat panati hundok phom leitabagi lambi mayada hundok poiramni adu aidi aigi magi mamau thiba hore koi chilinaw sa machamana ahum suba longbana ichilinaw sa taibang mi singna ngangnari balon singsisu aikhoi ga chap manari aduna aikhoi taibang mi saduna imagi mamau thiba horasi isa gi apa manupi sat launa thiraga sat launa mukhan kinaba machamana manga suba malangna nupi khara yamna leiba mafam amada changlaga khanba horase dudi ichilinaw sa nipa taruk suba tayalda kaithen sida phamlaga chak hana amuta chakhisi maya taibang mi gi chak insang mahau garam tawbage hanam tu yengkisi machin manaw Taret tu chaken sangi kaithal achoba mada changlaga pulap phamduna mayamba ahal hanbana magi makhuta siba khudobadu lawthoraklaga kaithel phambi duda taribra kaithel phambi ima si aigi khudop sina mamal oiraga
Ichilina wa khoi taret ki chaki chang pibiu ima. Chak thong biduna. Isa sa chaki mamandi khara khajiktani. Aduga nahaki khudobasigi mamaldi mamal wangido. Phare phare. Yengbada pukchel sengba manba nachinanaw taret ki chagen sang chara amadi aina konglage. Ahal nupi adugi wahay du tabada machil manaw taret adu ahal adu da yenglaga mumon noklinge. Chawraba kaithil adu tilamba miyam sing adu lambi lamjaw da loina chenthoknaki. Tayal na ngakna. Ichilinaw sa kanana kidaw yawraba jano. Malangna. Uhoyne irang thukpa jala. Kaithen phambi ahal duna. Nakoy si punna hugatlo. Laibag asigi Rajkumari lakpagini. Atuna. Rajkumari haiba. Rajkumari haidi karino ima. Ahal do moy tarete yenglaga. Rajkumari haibadi laibag amagi ningthaugi machanupini. Yaimana. Oh. Ado malak lagay koy na chak chagadabagi phamlaga ngaiduna leiribase. Hagalaga ngaidoribra dudi. Imasu chak thongba lepkadoribra. Ahal adu noklaga. Madugi wangak sunateda. Rajkumari ase masak yamna phajaba nupini. Miyam hupna yengraga mahakpo ikai khumnabo utpa yahubane khoinasu. Loikana. Oh, phare dudi ima. Aikhoisu hagalaga yengba yaw haibaduni. Adubu puksidi sak yamna lamlabanina hagutpa phaw ngamdredo imaidi. Phare phare. Adudi na khoi phamo. Ai leplagane Rajkumari se amukta yenge. Ma lakpagi lepa khaki sunati. Masaka se onthokna phajakraba. Adugi nakhoisu yenghaningdana tawbani. Mahak lakpa matamda amoppa phi yetpa yade. Laidaba mi amata leiramba yade. Masil manaw tareto amaga maga yengnaramlaga tumin tumin hawgatnarai. Adubu Rajkumari di uba phanglamde machil manaw taretaduna. Machil manaw taretado chak chana chana Rajkumari do masak udramaksu yengningba phawrami. Maramde chak yonbi ahaladuna Rajkumari bu thagatuna wari sarakpadagi. Ahing khara hawkhre. Ningthau konungdani Rajkumari tangjebigi mapa ningthau khoibuna makhopongna ngasi sulauri napal kana. Isa nupi bu pamjaba nipadi tarai ba nupa oidauba nati. Isa se mayum pandrabasu toksanu. Adubu isa nupi na si tau haibado hekta tauba ngamba nipa oiba tai. Maki mapuroibado. Laibag asida tauba ngamba nipa yamna laikre. Adubu isa nupi na pamdaba madi hekta yaurami. Isa nupi na pamba nipadi hairudana tagdudana tamludana. Isa nupi na pamjaba khudimak yauramba nipa aduni. Maki nupa asi. Mantri mana. Aduni ningthaugi icha nupi sige apamba sidi phangdu mandre boi ningthau. Ningthau phauba maitan watle haiba praman leiribani ningthau. Aingonda maitan watte ko mantri. Icha nupi gi apambani aina watlibasi. Mantri amana. Loi phauba taibang migi mapokta pokpa ngamdabagi pendaba leiribani ningthau. Mantri do matomta. Khangdre. Macha nupi Rajkumari su magi apama pumba yauba nipa ngaibada nongga khibana hanbasu. Ningthauna. Mantri sa ngasigi konungmi pamsi matang swaisida losilasi. Ngasidi lam kharasu koiningi asangaman yengningi nungsit nungsa khara chaningi sasi. Taribra senapati aigi sanagi dolai do thorang to asai phawbuda satholusi. Ningthaudu Lanmi manai cha mamuka loinana senapati yauraga lekai koiba thorakli. Ningthau lakpu ubada pakhang masa sing ningthau ubada ningthaugi mamangda malaga su onsili. Tenpha jagoi ga sajili. Pukki jagoi ga sajili. Ningthauna. Senapati. Kari ni moina tuksilesina. Senapatina. Iningthauna pambina ba iningthaugi pukning sinjari bhaido hoiramali iningthau. Oh. Adu aidi yengbadon thongna wari heibo moina tawribasi. Ye dolai chingba sagosina kari mu tawre. Tungi makhong ase thangatana pangkhawda kauribasina. Lanmi manaya mana somda. Karino iningthaugi sagolsina jagoi ga mu sagallisina. Ai iningthaugi dolai chingba sagol tarani thoise mamangi maphongsingshe loina thangatana
khong laga mangak sing se nikli ne ai somdana onthokpa mawong amada uphul maragadada pakhang macha macha sing ningthaugi mamangda kanna nikli Rajkumari di lairadana mapunsigi amom haiba zatsima sungphang phanglaroidaba phibam soklaba ngagli isang sangba chirai itang tangba kamlak pambom matong amata yaudabani pa amasu ningthaugi sagol dolai mamangda mangaka indana makhut ka sa thek dana makhong kadu karana mukchen makrangdo amuk phakto masadu tunglomda amuk thekto kari jagoi no khangdaba makanna sari nipadu gi jagoi du ubada ningthauna Senapati Masibu chaitek tin natrane aha Senapatina tin dinate ningtho ado mi dinataba mali iningtho masi ish miyam sidi chaitek tin sida jagoi sari se khupaka khujinadara kumai ta halene masi sagodo laisina taklaga halagi do lambi sida somda chaitek tin manbani pa du so ningthogi mamangda yamna thawai tana chaitek tin jagoi kanna sari ngai inoi noi bani pa amasu phurika lathok ningthaugi sagol dolai mamangda sitna lingi mawongdaga tawraga uphul pum tai khai in na thorai ningthaudo magi makhut ani do mamit ani do suru noiraga kari no machina mutaro libsina haibu kunungda halobana phadori bajala hera achuk yamna nungai khraba kumai sibo aina kadigi loiba phawu yengdara tokadori bano ha Ningthaudu phamlambadagi dolaidagi hawaraklaga aigi lebaga sige aigi miyam aigi khunjaroi sik ngasi aigi imangda ningthau aigi pukning chingsinna bo honariba na sing ngasi de nakhoi mayam gi haija singjaba utkadaba thogal sing ningthau aina khudimak amatta oina yengani law ningthau aigi mangsida nakhoi gi haijaba thogal kumai sing aigi mangsida uphul ta na thogal tawnaro Chauraba lambido ningthauna thingzinduna kumai onthoi maphamado nipa mana ningthauda laurai iningtho aidi Rajkumari na yamna pamna yengjaba wainu na makhong na mathangalaga nongthakta yenglaga chunga chatpagi mong ujarake nipa do wainu saduna ningthaugi mamangda uphul marakta chungdana angakadu in na chatli lanmi emana Yengba to no wari da gimit anisha ningthauna khoba khuraga yare nang khara thuna changkro maya maraktagi nipa mana iningtho aidi karimata haiti aduna yenga gadum laijege nipa mana mo iningtho aishu karimata haiti aduna isai oina sakjarage karino nipa macha karimata haiti haraga isai saklake habidi adudi isai dusu yam haitana saklakadabani nipado ningthau mamangda leplaga mangakadu singli nauri chongthokai mamai mamitkadu singli chongthokai sangdoklaga isai do kanna sakle mangakadu indana senapatina iningtho wainu di asini hena mandro hoine aduni ne aisu yamna manba malayedana ningsingnamlisi senapatina yare saisakpa nang changkro nangi sai khusakto amangba taraktabagi sangmaya male nipaduna ha senapatina asumna amanba ma haibirakpado aidi yam penje nungaije aidi amanba mata leirroidrana khanjarubani ningthauna kaya danune masigi angangse taribra lanmi masigi angangse mapunsi chupagi nupi thiba thinjile ayoina phani ningtho hai nipa nang iningthona napunsi chupagi nupi thiba thingjale haidine maya maraktagi nupi amana ho iningthau nupi kuntare lonba nipani iningthau masa nupa marifu hena leibani chahi 19 subadagi mayum palakpa nipani aduga aina magi nupi atonbi senapati do ningthauda tumina yenglaga lei ningthauna tapna tawbu ngamba mini ne ningthauna aphau sadana lambi lamjawga thingjindana kumhei tawsilibado machil manau taret na lakpado rami ningthaudo dolai mathakta kumhei tawriba nipa amada noklaga khudom amuk thin khubaka mukhu naton sumangi makoyedu amuk lekhatana sanari bado machil manau na uri machil manau ahal hanbana
Leibak asigi ningthau haibadu oidoribra. Makoi nanba sanariba nipase. Ha, ichili nausa. Yaimana. Oidorini tacho. Taibang migi leifam sidi angamba singna kusida tawraga leiboire tacho. Machin manau ahum suba loikana. Lambida manchang purakpa sangari mayam ama paringna ningthaugi maningda khamduna lambi thadokpa ngaina wana leiriba singse. Lanmi singsina ningthauda haidaba zala. Machin manau mari suba loikana. Man purakpa san kharadi wamandana kunthakiba yaurene. Machin manau manga suba malangna. Oh, san mapu singsina san singse hagolo haiduna mu phubirine sampot sajai sira. Machin manau taruk suba tayalna. Hera, sidi ai sauroranida. Aidi sa sanda asumna wapa pibise yelaga leiba ngamdo. Machin manau atonba tona. Tacho, tayai, tatoy, tamja. Ningthau sida lambi samta thadoknaba hairusi. Machin manau taretu tiliba miyamadu inthok dana ningthaugi sago dolai mamangda changnai. Ningthaugi mamangda manyung lamba nipadu makoktu upun brang ka kai hagolaklaga. Ash, ningthauna mabukli pai kai nokpo horolaga chida. Ai thoe. Ningthaudu machin manau taretu da yenglaga. Noi taret, ai gi kari pukning pelhanaba kumai utkadori, ha? Yaimana. Na kimingdo ningthau haiba natra. Ningthauna ngakna. Noi taret pu atopa malem taibang pandagi lakparane, ha? Leibak asigi ningthau aibu ningthau rangliba nangbo, ha? Tiliba miyamadu machin manau tareta ngakna yengdari. Atombana ningthauda. Ningthau, nahaki wakhalondo lalgani. Nahaki maningda pochai chingba san iroi kaya amadi. Thabak sururaga halakpa sinmi kaya ama nahaki nungaibana makhoida awaba pire. Taksi kasi thagulon leina. Huasi nak chepta yeriga nganglini nahasi. Ai asi ningthau ni. Leibak asigi ningthau. Ningthau haibase tawringbada tawba ngamba adubuni. Tiliba miyamadu ningthau nangangliba wadu yaningdabagumna suktoknari. Aduga maningda san garida pochai pudura lakpa sani iroi kaya waraduna khongbasu miyamna tari. Machin manau manga suba malangna. Ningthau haibase tawba ngambaduni. Aduna miyamna yaba adu tamak tawbiyo ningthauna. Yengbiyo, taibang mirol thoktaba sasan singsina mapi tana kaptuna awaba khangibasi. Masigi mathakta amu sanbu singsina amuk ningthau nangonda sauba kibagi san iroi sing asida tainaduna phubiribasi yengbiyo. Sangari thaurakpa nipa amana sampot sajai adu makhutagi thadaki aduga mapi ira chena kapli. Ningthauna senapatida. Moina nganglibasibu chumbrani senapati. Senapatina. Iningthau, aisu khangdi. Aidi iningthaugi khudombida jagoi saba senapatini do. Senapati. Phajaki nangi pakhumse. Ai nipa tarechina aingonda haribase. Chumbra lanbra haibado miyamda mukta hangi. Leibak miyam khunjaroi sing. Makhoina haribasibu chumbrane. Karigumba nipa tarechina haribase chummi harigadi. Ai makhoina haibu wa tagan. Karigumba na taret asida lale harigadi. Ningthaugi mathakta wayal chathabagi makhoi taret asi aina awaba serak pigani. Machin manau taret adu mayamda momon nokna koini yenglei. Nipa mana. Oh lali sumi adudi maningda manchang puragi machin mi sing asida hanang biui ningthauda. Makhoi gi pakhumado miyam gi pakhumni ningthau. Ningthauna maningda lambi handokpa ngairiba sangari mathakta humang tana famliba nipa amada. Aina khoi gi pakhum pami sinmi sa. Sinmi ama khara sauningna khonjat phatharaga. Ahanbada iningthauna aikhoi gi lambi phatpiu. San iroi gi mathakta nalliba manchang singsina san iroi singse yamna wali. Sibana hanba tari sa singsi. Ningthaudu tumina. Athona ikairi da idi. Na tarit sigi mamang sida ibo. Pakhum ko na khumge haraga pakhum na mang tharak ene magiside. Ningthaudu konungi khubamda matomda phamli. Ngashiri athona ikai khrela. Askuiba chahi yangkhai ningthau oirakpa sida. Aina tawningbata tawduna lakpada
miyamna aigi mayokta yaningdabu utpa haibshi ngasida hanbani aduga naha taretuna kana karaidagi masak mato shaban pijit chakcha taibang mini harigasu yengbudadi karinoma iwono onabagumna tawe hek ubada khautak chaba sakdam amamamdi loina oisana ha taretto ningthaudu magi sanagi utup muk chawba khudobadu makhut oina pairaga makhut yituna magi chokridu da ngaraga matomta wari saringi ningthaugi tungdagi rajkumari tangjabina babung ningthaudu tapna napatai mayamna hainiribasibu kaino ba babung ha kanana kari hairagene haibema moi nipa tareto aina masak khangni hai manuruba yaba mi amata nati moi tareto asumba yamna ngangbai yamkhriba miyamduna moigi wa tarakpa michang changlakpa haibase tarai ramdau mande naha tareto punsida miyamna aigi mayokta leirakpa haibase ngashina ahanbani ikaibana su sire oibai shini fana lucingba oire hairagasu tawningbata tawba aina khanba khudimak miyamnasu yagadabani haiba wakhal aina matam pumnamakta khalibase ngashidi yam thina lalaba wakhal tahale naha taretuna ibema aibo namadi chak chakrabra inena chak ilhobane babu rajkumari do mapagi chokri gi matungda leplaga mapada yenglaga wakhal khara khali masu somda rajkumari gi manena maharani gi kada kaisu leba wanate chaksi khare yamna chasin sibema maharani do mapuroi baning thaubu yade machanupi do ningthauna achauram kahanbani ahenba thihanbani haibagi damak maharani do saubadagi wakhalaina oirakpani hojikti maharani do thamoi leina naiduna leiri maharani na yamna phattaba mapani inama nokpato mapa ningthaudusu phatte masu phatte inamasu magi mapana ahenba thiringai mayum panba khanghantre inamasu rajkumari dagi hojikna kari oire yum senaba chakhum senaba oidira leiri chak thongnaga leiri kuiro yeng nasanu pisisu mayum panba talakpagi matam adu yorukpaga inamagi mahut silhalo yum chakhum sena halo machanu pisi awatpa leitaba mamak ni papa me hebabu kari no sini mana hariba wadubu kari wakhalnoba mabu ngaurabraba ningthau phauba maitan watli haribani lai phauba taibang migi mapok pokpangamdi haribani yare ai chakka chaningdre rajkumari gi mane do tumina lei matam khara haukhre somda ningthau leibak dudi machin manau taret ki warina sarasan pumnin nille machin manau taret ubada khunja miyam singna harau harau khud sokpiba lambi lamjauda makhoi taret ubada miyam sing nokna yamna harauna koknona ikai khumnaba utpiba machin manau taret hek thungluba mafam khuding changjaphamgi changjaphamak tangairakpa amadi sinmi singi luchingba taret haina sok miyoi khudimakna hainarakpa amadi sinmi singi phajaba kholau singado ningthau konung yorami ningthaudu sausu sauninglami ikaibana suloirami rajkumari di machin manau taret ado masak khangningbana uningbana loire somda rajkumari du matomta ai micham monduna matam khara lekai khol koiraga makhoi taret do masak amukta khangnana bo hodagi makhoi taret te yauriba matik magunsi ai yam khangni rajkumari do magi phajaraba likol sing amadi mafi sing adu loina hongtoklaga masamana du suru suru noisilaga masamana du ipha phana saking mingsal mamangda lepli aduga magi se dililiba purit phanek sing adu khara khara segairaga konungdagi thoki hojik ningthau leibaki onthokna chawraba kaithelamagi machida rajkumari do lairi chudanabi kana leitrabi nupi macha magi saklonda yamna tonna phamli aduga kaithel phangbi singso machin manau taret ki wari sa saduna pot yonari pot leiba lakpa singso machin manau taret ki wari sajillami adum pot leiba lakpi mawamana pojon bi amada makhoi gumba singse tarol khudingi poklabadi leibak sida tawningbada tawdiba singse phana wakhadi tani ichi leibak ama achumba lambi da purakpa haibase leibak asigi luchingba adu hana chumthokpa ama mathau tai makok phatraga mamai phadauba nate ningthau leibak se kumhai onthok iningthau mapa machana lairabai khoidi machanupi ina khunbi do lakpada khongban da lotle phajaba phi setpa ngamdabanina
पोटयोनबी नुपीदुना मानी मानी नहा तरेतुना हेक थुंकिबा मफमदुमा मोइना करी पोसेम लाइवा तौरंबनो खंगदे करी हारंबनो खंगदे खुंजा मियाम सिंगदो वाखल ओनकी अमगा नुंसीजाना हवी हेक्ता हाय नते आइदी लाई ओइरा जाना सिनी मोइ तरेतो मसकसु लाई माना लोइना फजे वांग चाउना मसा मवुना फरिबा खुदिंगमक्ता वातबा हाइबदो मखोइ तरेतुनी वाखल लौसिंगसु वाते मी अमा ओइना पोकपदा थोइदोक खेंदोकपा गुन याउरी हाइबदुनी राजकुमारी दो नुपी सिंह अदुगी वारीदो तारगा मागी थमोइदो तपना तपना चोंगने निंगथौ लेबाकी खुंगंग अमदनी खुंगंग अदुदा निंगथौ चंगहंदे अदुगा खुल अदुगी मियोय अमता अफबा वाखल सुखंदे अदुबो लाइबक थीबदे मचिन मनाव तरेदो ममा लाइरेंबिना पामगदबा ममौ तरेद थीबा लाकपदा खुल अदुदा चंगलम्मी मचिन मनाव तरेद अदु उबदा खुंजा सिंगदुसु मखोय तरेद अदु मसक खंगले मरमदी निपाना हा तरेद हाइना लेबाक सिनबा थुंगना ममिंग चटलिबनिना अदुगा सोमदना राजकुमारी सु लाइरबी कना लेत्रबी सादुना मचिन मनाव तरेद अदु थीबा होरई राजकुमारी अदु लंबीदा फिमन सेकायब सेटलगा तपना तपना चटली ओ मियोइबगी असिंगवा मगुन हाइबदो मसी बताई मियामना याबा मियामना नुक्सिदा सोनबसे ओइबताई असिंगबा वातबा मगुन हाइबदो अवाटपा लेतबा ताइबंग मियोइ मपोक हाइबदो अदुगा करिगिनो आइना पुक्चल चावबा मखोइ तरेपु थेंनबा ngamद्रिबा हे लाई ngасidi ai wata padaba napal gaba ipaning thogi tung inbage mahut icham chamna miyam gi binung si phangba makhoi tarit ki matau amutang tam mangam jaki karigumba mapuna hakna tuhalabi apang binacha aigi tengthana wai se tabirabadi aibu makhoi tarit ka amukta thingna hanbiu laina hakna राजकुमारी दो नोंथक्ता येंखलगा मखुलो नरगा खुरुम लिंगै निंगथौगी लानमी खरा सगोल थौरगा लाई लानमी अमन राजकुमारी दो मसक खंगदबदगी सगोल अदु खामगा सगोल मथक्तगी लाइरबी नुपी नाकी सेली चारिबा अमुरपा फिजेतो इनिंगथौ अमदी राजकुमारी न उरबदी इनिंगथौगी मिसै ताबा तारि रे नंगबो इनिंगथौ अमदी राजकुमारी गी ममांगदा कनागुंबा लेबाग सिगी मियोय अमतना नंगी अदुगुंबा लाइरे चुददबा फिजे चाकचा अमत सेतुना लमी लमजावदा चटपा यादे मदुगी दमक्तनी इनिंगथौगी मचा नुपीना लेकाई लम कोइबा थौलकपा मतमदा नंगुमी लाइरे चुददनबी फिजेत फिगाई शेतपी अमता राजकुमारी न उबा फंगद्रिबसी मरम असिगिसिनी राजकुमारी न अवाबा मसक खंगद्रिबा लाइरेबा मसक खंगदबा राजकुमारी महाकना लाकपदा फिमोत सेटपा शेतपी अमता उबा फंगद्रिबसी राजकुमारी दो लानमी सिंह अदुदा ngakna yengli लानमी अमना अमु मराइबक थीबा लेबाग असिगी लाइरबा सिंह लेबाग असिदा पोकना राजकुमारी गी मसक उबा फंगदना निंगथौ उदना ताइबंग चिंजिल लोइकिबा लाइर चुदतनबा मोय कयानि लानमी अमना अमु मीगी मिनाय ओइरबसु ओइगनी अदुबु ओइदी लाइरबदी ओइरोय अंगावी मनबी नाकसे कनागी सुमिखा पोंदना कनागी सुमतिंग लौदना ननिंग तमने हिंगले हारगसु लंबीद चतुना लुखाक चगुम चारगा हिंगदब पुंसीदुदी इनिंग थौगी मिनाय ओइरगा फजबा फी सेतुना आउ हाउब चागी चांग चादुना मिनाय ओइबना फत्रो राजकुमारी दो ngасidi खंगले लाइरबा करिनो हाइबा मागी थमोइदा चाइना फाउना मित्तगी पी तारकले राजकुमारी दो निंगथौगी लानमी सिंह अदुदा मपी तप तप ताना येंगलगा मतोमता खले ngасidi लाइरबा तुहला तारबा मखोइना फंगलिबा चैथेंग आइसु फंगले ससिनबा आइगी सक्तम सिदा असिंगबना खोइगी मिचैना ngасidi आइगी थबोइसे कयादा वाना खांगलब लाइरबा तुहला तारबा नखोइदा फंगलिबा चैथेंग ngасidi लाइरबा ससिनबा आइगी थमोइदा लाइरबगी असिंगबा चैना फंगली अइना ngasi थीरिबा हेनबसे चैना से फंगदबगिनी लानमी अमना लाइर चुदनबी से इकाइदना कपलेनी ताउसा इना खुनमना कपनोपदी येंनिंगी अदो लाइरबना कपसिदी सुंगेंग हेगिनिंगदे आइदे लाउ सालसी इनिंग थौना ngaiduna लेरमननी ना तरितुगी पाउ तागदबगी राजकुमारी दो लानमी सिंह अदुदा ममिददो ngangsanggangna खाना मपीताना कपतुनी येंगलगा लेहवी राजकुमारी दो वखल फुंबंगना कोनुंगता अमुक हलकपगी लंबीदा अतोपा लानमी खरा अमुक लंबी की चिदाइदा लेबा
yamna lairaba imung amada changlaga imung aduda sana yunai sinba Rajkumari na thengnaram ngaside Rajkumari wakhal tare mahak na ngahan makai khangdaba udaba kaya mapana tauri haiba adubo lami singna tauriba mayamado mapaning thauna thawoina tawhanbade amata nate mi yamlabadi phattaba so dum yawrai haibaduni adubo Rajkumari di mapada oina lana khankri lami sing adu atekpa imung adu ta kanna langli lami amana sa gyao da ba phu si di noi na fa do ba gi thamnir si da ha chi di khong pak sin kaw ki ba ai Lanmi du na chaphu do mapal da kauthur e Lairembi hanubi do Lanmi sing adu da kaplaga isa sa ai di yam Lairembi kana leitrabi ni aduga ai gi yum sisu na khoina adum na thukai bi rabati ai di karai da leigani Lanmi amana hai kho ba kan do lo ka sila kani karai do masak phajabi nubi macha mu ki ba karai lokre ha nubi Ibogadugi masunupi dodi kangka makhada yamna kina lotli ibokna ha nubi macha dudi na khoi ubada kida na chen khre ne hai na chin thi no nubi macha du thuna kau thoro ai khoi salak tam ke somda iboki thongjindagi Rajkumari na nubi macha du somda leire thongjin mapanda Lanmi sing adu thongjin lomda sat launa yengthokna rai Lanmi amana nubi du sida leire me Rajkumari do magi masamadu koktonda lang macha amana pungkhat na noina pamli ba nubi do ai mandra mun yeng Lanmi amadi Rajkumari da yamna kine yenglambadagi maya shri Rajkumari ni maya Lanmi do masamana chap yonge Lanmi sing aduna adudi ikul chi kai tawni maya Rajkumari na noi adum yengo ai adum tawrake Rajkumari do masam du punba loibaga makhong yettu phatlauna thangkatlaga makhong yettuna mikup amada Lanmi taramuk set launa yamna thuna lamaga kawki Lanmi taramuk ado iboki yum manungdagi phaklang adu phaktana paithokhi Rajkumari na Lanmi sing adu mapanda ungdana leidana khongnamduna setsa launa leidana makhongduna tha dana putharak baduda ibok tudi thongjinna phamlaga chupa metlaga yengli Lanmi taramuk adu iboki yumgi lambi mataida sallaga taraga leiri Rajkumari na abo hai Rajkumari ne aduga aboki yumse nasuna phajaba masabirani aboki masunupi do imungdagi tapna kina thorai adubo aboki masududi masak khuphaja matawna ngaroi saban tarami Rajkumari phauba aboki masudu ubada ngaurami aboki masu thajana abo isi kanano abo abokna ha nasi ining thogi machanupi Rajkumari ni isu tombi nasi sina leidana ungdana kauthadana lamhian ba singche lambi matai sida sallaga loina tadana leiretu ise Rajkumari ai khoidi yamna lairabani iche aduga ibung ipasu apatta leijade imai pasu leijade aduna ai khoidi yamna tonna hinjaba punsini inaugi damakta nachi ai leiri karimata waba khangan law nache konge law Rajkumari na thajabu yamna numsina konjarami somda machin manau tariradu phattaba khulladuda mayam changdana chagadabagi honari machin manau ahalna mayam aduda khonjak tapna makhudadu khallaga tabiyo mayam ai khoidi kanagi sumi nati easily now ai khoi taret asi imana pamjaba imagi mamau thiba lakjabani mayam khunja amana masi mi ya musidini moi taret cha amada hanglui masigi pakum jekda khumle moi taret se masigi manaba pakum se hekda khumle kanade mayam masi loina phubana pharani siri yaimana khuttu da hana tharo noina khut tharak paduni aina ngari bisi nupi amana ningthaugi mi se kok phur hai hera aina hana hekta tharageda hera nupi duna yaimana thage tawbaga manak nakpada leiba chawraba khonang pambi amada kaijaw amum amaga laba amagana angang macha mangamu amuktada mayana chiklaga pukhai khredana wa launa kaptana khonang lomda chensinaki machin manau tareda dusu mayamna khonang lomda mangak induna pusinki khunja mayamdu
lông ta pai pai dana khong nang makhong da lep laga onthok na chaw sang laba kai matai manawa du da kina na balau sili kai laba du saw hin mandana angang nupi macha magi mangakta tap launa umkibaga machi manaw atom mana kai du da tari bre kai laba kai du tap na ngang laga angang adu gi mangaka du umna atom ma yeng tharai kai ani du machi manaw tare du ubada te tharai maramdi kai ani du na di khangi machi manaw tare du Lairembi gi macha ni haiba mayamado kai amadi machi manaw tare tangak na yeng nei atom bana nakhoi ani di aikhoi bu masak khang bana tra karigumba nakhoi ani na khoi tarit bu masak khang labadi angang singa du thadoro aduga nakhoi ani umung de sangko nakhoi gi chinjak ti taibang mi nati aduga aikhoi gi chinjak su sanga nakhoi nati kai ani do machi manaw taret ki manak ta kum tharak tuna machi manaw taret ki mamang da makhuda du sang na tingthok tu na kulli pukchel pikpa khunjaroi singa du machi manaw taret ta mapi ira chena onthok nangak pa phiba mama de yengnari kai matai manaw du umang dom tap na chankhri angang manga du machi manaw taret na kanbiri machi manaw taret du khunja singa du na mikup sidagi onthok na lu na tawbikhre naha taret asi saga wari sanaba ngamba miyoi ngaktani khanbagi mathakta khunjaroi singbu kaidagi kanbi bagi numidang ni khunjaroi singadu achoba lampak amada maijaw kaya thaduna machin manaw tarit bu oklibani haiduna jagoi isagi kumhai tawri san iroi achoba chaphu kaya su thong machin manaw tarit ki manakta masak mataw onthok na phajabi khulakpagi machanupi ahum masu sa thongna machin manaw taret ta mamit choiri khulakpana kai matai manaw duna chari base khunja chama hele mi yankhai humphuna lamba ngamba nate aduga makhoi ani bu phara na bo honoruba miwi singsu kai ani duna phana yamna chakre aduna kai shu bada mi loina kinari chasa masin manaw taruk suba tayalna hojikte kai shu tororoi deipa kai ani do amukhana laklroi ado aikhoi ichilinaw taret asidi tasingna imagi mamok thiba lakchabani machin manaw taret tu sa thongliba khulakpagi lai manna phajabi machanupi ahum maduda punna mi yeng tasili khulakpagi machanupi ahum leina leika amadi lei madusu machin manaw tareta mami choisili adubu onthopa wa amana leina leika amadi leima moi ahum su phaibokni khulakpagi machanupi phaibok ahum du machin manaw ahalga yaimaga ahum su bagada khulakpana pirami aduga lemhoriba machin manaw mari duna leina leika amadi leimada khudakta itaima ahum haina hekta kausilami hanbaga yaimaga longbagado khulakpagi machanupi ahumduga khul aduda yamna chawna luhungbirami machin manaw taret adu Lairembi gi mamau ahumdu puraga wadhauriba mamagi mamau mari adu thiba amu thorakli aduga somdana Rajkumari na konungda okdaba lanmi singi paw lona lauduna warakpa neiba horakle lanmi singado Rajkumari do lanmi yankhai muka loinana thajagi yumkana sahali Rajkumari na phuki balanmi singadasu mamai mamit ipom pomna nunglengoi kanna totli thajaga Rajkumari ga so chak kanna thongli Rajkumari na thajada thaja aido chak thongbade haite bako ado ngasidi aina thongba cheng changba chak singse lamhen ba singse pisage iche adu tawbino iche na ngasi hauna thongba changin sangdo iche na makhoida hauna pijaba matamda makhoi gi pukchel olakpasu yai iche gi chamlaba thamoi gi matau makhoina matau tamkiba yai Rajkumari du thajagi mamal yamlaba wahi du taraga momon nokna phar adudi aigi wakhal honglage ado chakse ahawboina pijage hairadi sakin sangse nangno oina thongtaba hoi je numidang wairamni Rajkumari du lanmi singa konungda thajagi cheki yumdo makhong horamlaga hankri nungthilni machin manaw taret tu lambi da sumlakpada leinaga leikaga leimagadu yamna waraba mali leinana noibo mata wadabro aidi yam wari leikana aidi sidore leina ado nipa singsidi laira khangde kemta wadaba mali leimanasu aidi masak singse laiba sumansleida machin manaw ahal hanmana ichilinaw sa ada lambi gi mataida yum atekpa malai dibase
masida ngasi ahingsima pothafam oiba yabra amukta yenglusi. Mau ahum adu wa ngangdi yum atekpaduda harauna sinsinki. Makhoina uriba tikpa yum adu thajaga mabokagi yumni. Numidangni thajado mapanda check kana challe. Aduga machin manau mari suba loikado thajada yengjaraga phamle. Thajado loikada amuk su yenglaga nuksit mairamda thaliba pudol macha ado mutanaba amuk su makhuna khali. Ibokna Isusa isu ibengidi chaba yaba ahawba karisu lejadi. Aduna nabuki lejariba cheng hawai kharasi charaga apen boiro ku isusa. Loikana thajada yenglaga Abo tasengbadi aikhoi ichilinaw tarese imagi mamau thiba lakchabani. Imana mamau amakhak pamjai. Adubo aikhoi ichilinaw taretna imagi mamau se taret oina thogol tawhalage khanare hojikti ibo. Itaima humdi phangjare ado hojik ichilinaw marigi imagi mamau thigadaba wali. Adugira nagna aigi sutombibo khoida ana yenglibado. Aina nakhoina chinnanaw taretbo masak munna khangi. Nakhoina chinnanaw taret ki marakta aigi sutombina mau oiba phangjaba haibasi laigi nupi oiba phangjaba gumbani. Machimana manga suba malangna loikada. Tada ibongnasu aikhoibu nusibire. Adugi ibongnasu iboki isubu itaimu oibada ayaba pibire. Aduna tada naha itaimagi manakta changduna itaimagi pangbiba hoba yare. Aboki matengse aikhoina mahut sinba yare. Machimanaw taruk suba tayalna lawi chili nausa yumsi ngasidi moijau thaduna semba chanba loisinsi. Itaima Maria iboki araiba kharado hauna thongdopiro. Aikhoidi itaimagi mateng pangba hore. Ayukni Rajkumari do iboki manakta matomta lakpada. Adubo thajado machimanaw taret ki mamagi mari suba mamau oinanaba pukhre haidana ibogadu Rajkumari da mapi irachena harauna pautam lammi. Iboki wari do tabada Rajkumari do machimanaw tareda do heno uningbana hena langtaknarami. Rajkumari na ibogadu konungda laiminanaba sagol tonglaga puraklami. Konungdani ningthaudo Rajkumari da kanna sauri. Ningthauna Ahaldudi tumkraba ibema. Rajkumari na tumdi masubu nungsina sonduna kaphori. Khangdri dibema nangna tawribasi. Soibana lamina soiraga aingonda oina tane. Lami senaba warak paitrabadi ningthawaigano. Ibema yam kraba samsing sigi marakta angawba asibasam haidi pok angawba amadi adum yawrpa masana tabadine. Rajkumari do mapani thauda paini yengnaga Oh nasamdo pok ngakta hawraktringai muraga dum lainanaba honabiyo. Ningthaudu matomta Muchilusi othokna kankhridamasi aigi praman makne. Nang hauji pamibasi karino dede hanubigi yum sabiyo dana sabire oktaba nupi angangda apau saba mi phuba huranba lami sing chayak piro supire sina taba ainangi karimuk taw haibanu sine. Rajkumari do mapada lepna yenglaga aigi nupa aina thibada ayepa pirakanu aina lekai koibada athingba pirakanu nangna aigi nedana simbirambiriba afaba mayamse afaba ama toiramdri aduna aingonda makhal amatagi ahipa sabirakanu. Ningthaudo macha nupi di yenglaga onthokna thunu onkrida hi jagi wakhalse. Rajkumari do hantakti matomta Rajkumari ki phije jakchada lekai koiba horakli. Machimanaw tareda dugi marakta magi mapuroiba amakhak oiba phanglabadi haidana tumba chaba khangdana machimanaw tareda du koi thirakli. Lairembi dana macha taret ki mama Lairembi do tha tara hena nuksiba macha singa du uraktabada Lairembi mama do wakhal warami. Aigi sa singdubo wakhal thenba afaba wakhal khanba watba taibang muyoiba singduda masak khangduda awa phamna tahan bikhraba sala. He isa taret pibiba sakudaba mapu nahakna aigi isa taret po phattaba taibang muyoiba singdagi nakpi senbiyuko. Lairembi ki macha taret asi sakudaba lai ningthau mana pibibani. Lairembi ki mapuroiba leite mahaki macha nipa taret asi ki mapa leite. Taibang panasida lairiba lingli paliba singa sibu pokliba yokliba amade simbiriba se machimanaw taret ki mapani. Lairembi do nongthakta uriba
ताइबंग मियोइबना खुंदारिबा इसंग संगना उरिबा ताइबंग मियोइबगी लेफम अदुदा येंखटलगा अहिगी इचा तरेती हाइदोक ngang-थोरकपदा थवाइ पानबा खुदिमक्की थमोइ पुक्चेल इंथहनबा ngamba amadi अफब थबक खुदिमक लुइना पांगथोकपा ngamba मिसुम्बा इचा ngakten aduna अहिगी इचा तरे ठीकता काइदना सोइदना हलकनी ममा अहिगी निंगजबसे थुंगननबा होटनरमगनी अहिगी इचासिंगदो मिरमलेनदुदा सोमदा राजकुमारी अदुदी मी खुदिंगी मची मनाव अदो पंगहंगदा हंगली कैथेलदा मतोमदा चागेन सांगा चाखलकली राजकुमारी की होंगलक्लिबा मतव अदो उबदा राजकुमारी उबसिंग राजकुमारी दा तुमिन तुमिन नोकनबा यावरी कैथेलदनी राजकुमारी ना चाक थोंबिया हलदुदा अबो की चाकी ममा लोइना अइगी सिरबलिक असे लौबी हौरु अइ चाकचा लासे अंगदा तासिन खोमजिंगे अहलदु राजकुमारी दा मोमो नोकने येंगली राजकुमारी सु माना चाबा चागुम मदो खुनबा फावबा हाइदना चागुम सु सेंगली मना तोंदो सुसा तौरगा चाक्योन बिया हलदुना इबेमा थमो नमादी खरा फरब्रा हा इमा हाइबा है ngakanu namado leikaigi itani napa ningthauda mayum pankibadagi napano konungda amukta phawba changin kidre aise phije chakcha lu hende dana राजकुमारी ना अदुगा बोकना करीगी इमादगी हलमाली बनो लाइरबद युम पानबनबो कयामना हामाना लेयिनी गया हा अदो नंगबु नपा निंथौना सिदा चाक चाबो ओरगा फुबी चेबिरोइदर नंगबो अदुदि नाहकसे इमा कौरगे को अइना इमा ओ कयाद नुसिरबा इचान होय कौरो इमा अइगी पानिंथौबो अचुंबा लंबीदा पुरकपा ngamgadaba मीसे अइनी अइ मपाल थोक्तबा अवाबा मसक खंगदबा मीनी अदो अइ होजिक्ति मपाल थोकले इतोमता चटपा ngamले ताइबंग पानगे अवान नुंगाई अफाफता लाइर इना खुनबा अमदी अहाउबा चिंजा हाउतबा चिंजा की मसक महाउसु लोइना खंगले ngasidi इमा राजकुमारी ना मपादा खनबा नुंगाइतबा सिंगी वारी लिरमले अदुगा मचे मनाव तरे थेंगनबा पाम्बगी वारी सु पेरी पेरी अहलदुदा वारी लिरमी इमा गुंबी मियोइबगी असेंगबा मतिक मगुनसे अथै करी मत ओइरमद्रे मियामना याबा मियामना नुंसिबिबा मखोइ लाकपदा उबदा वारंबा वखल कौथोखनबा ngamba कपलंबा थमोइ मोमो मिनोक नोखनबा ngamba बसी ओइरमले मियोइबगी असेंगबा मगुन हाइबसे इमा हेना मगुन लेबा तैबंग मियोइबसे मखोइबा मुक्तंग उजबा फंगबा हाइबा लाइनिंग सुलहनबा ngamba खुदना मुक्तंग सुकबा फंगजबा हाइना लाइनिंग सुलहनबा ngamba मियोइ मपोक्तुनि तैबंग सिदा ख्वाइदगी मगुन लेबा मियोइबसे इमा राजकुमारी ना थवाइ ताना हलदुदा ngangjaba singado nakada kaithen phambi kharana magisi mawati balakli boide adusu ahenbade dum thirine moi mapa masase ngapi amana ikai babu khangdarbadine chak puk thali duni magisi adudi nawado chungpang phangluren su राजकुमारी दो कोनुंगदा हलक्तबा नुमित मसिंग यामलकपा दुदा मपानिंग थौदो वाखल वारमी अमदि मचिन मनाव तरेदो वंगंग संगंग हैबलानमी मनाय खरा थादोक्तुना मचिन मनाव सिंगदो कोनुंगदा लाकननबा पाउजर चटननबा याथंग तौथरमी निंगथौना लानमी सिंगदा मियामना याबा मी हाइबसे तराइबा वाखल खलमगदबो मी अमतो ओइरमलोय लानमिसा मरमसिना इसा नुपीना साउदनबा नकोई हाइसिंगना पाउजर से चटलु को लानमिसा लानमिसिंगना फगनी निंगथौगी याथंग हितोकचरोय लानमी खरा सगोल पाउजर चटपा हौकी निंगथौगी लानमिसिंग अदुदा सगोल पाउजर चटलिबा अदुदी अतोपा माइकई अमदनी अदुगा मचिन मनाव तरेदुदी माइकई अमदा लाकले मचिन मनाव अहलना लंबीदा चटना हौजे इमागी ममौ अहुम तमंग मंगाइरेने को दुदी हाइ नाउतरो लैनाना लाइबक फबी इनाव अहुमदो मचिन मनाव ओइबा इनाव ngakta thirese maya मौयाइ मलाइकाना मांगदो उरिबा चिंदुम सिदा लेरिबा सिबो लाइसंग नत्रो इजे मानी लाइसंगने लैमना अदुदी लायमुता खुरुमगी से मयाम मखोय मयामदो लाइसंग अदुदा येंगलगा मनावनिपा अतोंबा तोना अमु इतै मगी से अचुंबनी इतै मसिंग इयामबसिंग मफम सिदा लाक्लबनिना मफम सिगी लाइफम से अमुक्ता खुरुमलम सिमया
ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯃꯝ ꯁꯨꯞꯂꯒ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯪ ꯃꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯦ? ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯣꯏꯀꯥꯅ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯠꯂꯝꯕ ꯍꯩ ꯔꯥꯁꯤꯡ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯤꯡꯖꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ 5 ꯁꯨꯕ ꯃꯥꯂꯪꯅ ꯏꯇꯩꯃꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯪꯕꯤꯁꯤꯔꯥ? ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯪꯂꯁꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯞꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯛ ꯐꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯪꯒ ꯇꯌꯥꯜꯒꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯔꯦꯠꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯝ ꯈꯔ ꯁꯥꯡꯕ ꯑꯏꯪꯕꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯨ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯐꯪꯕ ꯈꯔ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯤꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯅꯁꯛ ꯅꯇꯧꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯀꯧꯕꯤ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯏꯕꯨꯡ, ꯅꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯇꯔꯦꯠꯁꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯃꯔꯤꯒꯤꯗꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯏꯪꯕꯤꯅ ꯃꯥꯂꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯊꯠꯂꯒ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒ ꯑꯏꯪꯕꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯏꯪꯕꯤꯅ ꯃꯥꯂꯪꯒ ꯃꯤꯆꯥꯟꯅꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯇꯌꯥꯜꯒ ꯃꯤꯆꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯔꯨꯛꯇꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯐꯪꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ 12 ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯠ ꯁꯝꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯇꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯇꯣꯟꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯏꯟꯅꯔꯒ ꯅꯣꯏ 12ꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯖꯅ ꯂꯦꯟꯅꯔꯦꯍꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯆꯠꯂꯝꯂꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯃꯣꯏ 12ꯗꯨ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯠꯂꯤ꯫ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯂꯩꯒꯤ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯂꯩꯅꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯍꯜꯂꯤ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯍꯧꯕ ꯃꯅꯥ ꯄꯨꯡꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯐꯤꯅ ꯄꯥꯈꯟ ꯈꯟꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯤꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯕꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯎꯏ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯄꯥꯈꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯒꯤꯠ ꯐꯝꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯤ, ꯑꯩ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯊꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯤꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯨꯝꯕꯥꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯨꯠ ꯀꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯛꯂꯒ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯗ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯤꯄꯥ, ꯅꯪ ꯈꯔ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯣ, ꯑꯩ ꯈꯤꯇ ꯐꯝꯒꯦ꯫ ꯅꯣꯏ 8 ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯇꯣꯛꯇꯧꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ 8ꯇꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ 8 ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯝꯗꯅ ꯐꯥꯔꯒꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯍꯦ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯟꯕ, ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯝꯒꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯣꯛꯄ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯟꯕꯁꯦ꯫ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯍꯀꯥꯝ ꯆꯜꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯠꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯁꯤꯁꯨ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯐꯖꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪ ꯅꯤꯄꯥ 8 ꯑꯗꯨ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯅꯤꯄꯥ 8ꯇꯣ 6 ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯈꯛ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯍꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯠꯇꯦ, ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ꯫
Haima, aidi ibi moi ba khaluri. Hoi, ai lebak asigi Rajkumari tangjabi haibado aini. Nangna ai masak khangdri base nahak atopa lebak tagi lakpa chakni ba mira ha. Ha. Aibu chakni ba ba. Hoi, nangse lairba machana pokpa ina khunba macha ya mali na sakto. Nanggi wasi ai kari khumdori no khangdre da Rajkumari. Ado nang kai doraba ha. Sak phajaba lairba. Aisheko Rajkumari ko Aisheko as sasar hayuni ai machi manau tare to thiba chatawri bani ni karigina nangna machi manau tare tuda aduk yamna chokna pamni badabo ha Rajkumari do magi haukiba mapana soyan kiba wari mayam aduli rai Rajkumari na mapabu yamna warauzaba magi asweba sing wari liri machi manau tayet ki atomba tonda Rajkumari na adubu miyoibagi khwaidagi ahenba awatpa leitaba magunse miyamna nusibiba miyamna yaba miyoido oirami wataba gun haibasi aduna ai ahenba ina khunba karisu pamdi aingonda so awatpa karisu leite adubu aina hozi amadi punsigi oina ayoiba pamliba misakse machimanaw tarete yawba gundo pame ibung ai machimanaw taretu dagi aigi poroiba amakhak phangjarabadi ai sirabasu yar adudi nang sikrabadi aidi kana gale hodeba aidi ai he phangbaga sikhidaw nupidi pamdebo Rajkumari du tonda munna yenglaga leiringaida tongi mayamba tarukodu podyom phiyom amade mana masing mayamam puraga matai matarek tugo changlakpado Rajkumari ga tongana oi Rajkumari du tongi mayamba taruk tu ubada chingnabe phawri manakta phamliba maksiga tharaga machimanaw tareda du oiramlani haiba Rajkumari do khoktak chana matindu kut launa yamna kina yotlaga tapna hogolake tawbaga tona Rajkumari gi makhuda du yalaga ai nangna thiba machimanaw taretugi khwaidagi atomani aduga aikhoini da momo nokna yengduna lambi da lapna lakliba singasina iyamba taruk amadi ithai matarukni Rajkumari do harawmandana mapi tap tap tana kablai aduga Rajkumari do tongi manakta yam ikai hangoina tumina phamtharai Numit kharani ge matungni machimanaw tareda tu magi nupi singda makhoi taretu atopa taibang pana madagi lakpani amade mama Lairembi na taibang mina mamau oiba pamjabagi wari moi nupi taretu da wari lirai hojing makhoi taramari do makhoi taretna tonglakpa phaktuda punna phamlaga mayamdagi kainaya thanglonanaba mayamda khut hairi ningthauna oi mukisu noi taret laigi machadani Noi taret aingonda minam ganu ko atopa lebak tagi laklaga atopa taibang pan amadagi lakpani kaidi haijinganu ko noi aingonda Machinmanaw taretuga mau taretuga do ningthauda yenglaga nokli thajagi mabukna isusa noi nongmada tararak aigida lauko Maharani na imagi bema insangdi khara lana siku isa sa Rajkumari gi manena Isa sa, imausa, angang yamna poksiko, aribi lehengumsi, ining thogi mataw tamhaloisi, ahen ba thiroisi. Khulakpana. Aisu, nakhoigi phakto, lam koiba chatpada amuk ti waige ko, noi ayoraga, amuk thadaru ko ingonda. Ayingbiga thadoigana, yareklamba laisang adugi laipuna. Numit khudinge laisangda, lai thangmoi katpa, lakpa kaungni ko isuania. Ningthauna Noiba phakto haipet amukta pairaga yengudana aisu amukti yengge amuk paiba yadadana torani Rajkumari na Babu aidi chahi amadi la oiko miram lensida tona haidini nangbo hoi kubo yum babu da chalukhige thuna mu unasiko machimanaw taret ki ahalna mayam thuna mu unasi aikhoi paire ko ho iku khulakpa Aikoi lamlaki sanga harpa lepasiko aikoi na makhoibu sawhanba lepasiko natrabadi kaido amuk halakchani he laman kumba lakchani ko mau taretuna mayam amuk chalukhige ko aikoi paire ko makhoi taramani do phaktuda tonglaga atya mathakta pairaga chatkri aduga mayam dusu apaiba phakaduda makhut khan khanara yenghori ningthauna
ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯈꯠꯂꯦꯗ ꯑꯄꯥꯏꯕꯤ ꯐꯛꯀ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯦꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯊꯥꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ